Бухари, Муслими Сахьихь чохь деана-кх Абу ХӀурайрас дийцина хьадис. Абу ХӀурайрас боху, АллахӀ реза хила цунна, баккъалла АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера салам-маршалла хила цунна: ша аьлларг мила валахь, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьлла, и дешнаш аьлларг мила валахь, и зикар динарг мила валахь, في يوم 100 مرة, ден чохь 100-за и дешнаш аьлларг мила валахь, пхиъ дика лур ду цунна АллахӀ Дала. ХӀун ду иза? Пайхамар билгалдина-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: كانت له عدل عشر رقاب, 10 лай хьалхавитина санна ял хир ю цунна, وكتبت له 100 حسنة, 100 дика яздийр ду цунна АллахӀ Дала, ومحيت عنه 100 سيئة, 100 вон дӀа а доккхур ду цунна тӀера, 100 къа дӀадоккхур ду цунна тӀера. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. АллахӀ Дала оцу дийнахь ларвер ву и шайтӀанах, суьйре хиллалц цо и дийнахь и дешнаш алахь. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Кхана догӀу долчу къематдийнахь цхьаъ хьавогӀур ма вац еза Ӏамал йина, деза зикар аьлла, хӀокхул дукха и дешнаш аьлларг.